Za parę chwil, tuż po występie duetu Słodki, nastąpi kulminacyjny punkt, czyli rywalizacja w kolejnej odsłonie trójboju kaszubskiego. A teraz powolutku montuje się tutaj na estradzie. Zapraszamy, kochani, wstrząsający zespół. Duet Słodki nagrali 60 płyt kompaktowych, ale w magazynie była taka wilgoć, że wszystkie zgniły. Można obejrzeć ich tylko u nas na żywo. Zwracam uwagę na specjalne, cudowne stroje haftowane. Hafty dokonał człowiek bez płata czołowego, zwany człowiekiem z Pucka, który w wieku 9 lat został uderzony w głowę przez latającą rybę. Chłopaki, powolutku zapraszamy do nas. Jeszcze, ostatnie chwile. Zanim zespół karski da w żyłę na zapleczu, jeszcze trzeba zebrać sprzęt. Ale przyznam się, że zwróćcie uwagę, boję się, co ten człowiek zrobiłby, gdyby zainhalował klej do drewna. Nawet bez kleju dzisiaj był w stanie rozjeść całą estradę. Potwornie kosmiczna energia. Mi do całości brakowało tylko takiego jednego elementu. Myślę, że w następnym koncercie zafunduję ci nie. Tutaj do swojego pasa powinieneś mieć taką głowę z bykiem z daleka, żeby było widać. Po prostu pas z bykiem to taki element z lat 70. Jeżeli będzie okazja, to być może kiedyś zakupimy. A teraz, słuchajcie, oddam głos człowiekowi, który poświęcił się kulturze kaszubskiej. Krążą pogłoski, że organizuje grzybowe orgie osobników, którzy tarzają się w kurkach i w suszonych prawdziwkach. Proszę bardzo, opowiedz nam trochę o sobie. Ja powiem kawał. Jo? Słuchajcie, leci sobie helikopter, obok pilota pan, lecą, jest ciemno, miasteczko, czerwone światełko. Mówi, panie pilocie, co to jest? A to jest domek publiczny. Jadą, większe miasteczko, 2 światełka. Pania, co to jest? A tam już są 2 domki publiczne. Jeszcze dalej jadą, patrzą, 10 światełek. Pania, co to jest? A, to już jest Ciechocinek. Chłop jechał traktorem, z tyłu miał pług i stała dziewczynka lekkiego prowadzenia, deszcz padał, mówi, siadaj, co będziesz tą okła, ja cię podwiozę. Jadą, od razu chłop jechał w pole, pług spuścił, ona tak na niego patrzy, panie, a pan seks uprawia? Nie, kochana, u nas jest taka słaba ziemia, tylko kartofle i brukiew. Wnuczek się pyta dziadka, dziadek, skąd ja się wziąłem? Oj, wnuczuś, ty się wziąłeś z kapusty, a dziadek w grudniu z kiszonej. Jest fertig? Zadę. A ty położysz tam, nie? Dawaj. Posłuchajcie, już za chwilę przed nami moralny wstrząs. Duet Słodki. Już jutro wyruszają w pierwszą trasę po miejscowościach produkujących przetwory owocowo-warzywne, Pińczów, Tarczyn, Pudliszki. Kończą mega koncertem nago, grając w hali Sztucznego Miodu w Fordonie. Duet Słodki. 2 ludzi. Krążą pogłoski, że na Kaszubach zostali kilka lat temu wykorzystani przez okolicznych rolników w paśniku, ale nie wierzcie w to. Genialna, cudowna formacja. Duet Słodki. Przypomnę, reprezentują kaszubski satanizm. Już za parę chwil elementy, które rzucą na was urok. Ten burczy bas to narzędzie szatana. Jeżeli ktoś z was dzisiaj dotknie tego skromnego instrumentu, już jutro dostanie zajadów i sparszywią mu zęby, przynajmniej przednie. Żonglować jedynkami jak bułgarski artysta. Kochani, jeszcze chwila. Żart. Kolega chce powiedzieć kolejny żart. Śmiało. Ja znam sobie brzydkie, kurczę, nie ładnie, tak ludzie się patrzą, bez tu gady. Chłop się opalał w górach na nago, a górolka mówi, panocku, wy tak się nie opolujcie, bo sobie tego ptoszka opolicie. Ten przybiegł za 2 godziny, góralko, ratujcie, ja mam tak tego ptoszka opolone, ja nie mogę wytrzymać. To masz tu wiadro z maślanką i mocz go. A druga wlazła, tak patrzy, kurde, widziała jak dzieci robi, ale jak tankuje, nie widziała. Słuchajcie, to zanim duet zagra, to ja się zrewanżuję też takim miłym żartem, być może nie z Kaszub, to będzie coś dla was. Kochani, rozpoczyna się akcja w Rotterdamie, jest sobota, godzina 24. Marynarze po ciężkim tygodniu chleją wódę, szaleństwo, taniec i śpiew. I nagle z kopa otwierają się drzwi. Wchodzi pomarszczona, stara, 90-letnia kobieta z papugą na ramieniu. Zalega kompletna cisza. Kobieta rozgląda się i mówi:
A teraz kto odgadnie, jakie zwierzę mam na ramieniu, z tym się będę rżnąć przez najbliższe 3 dni. I z tyłu pada okrzyk krokodyl. Ona się rozgląda i mówi tak, niestety w tych okolicznościach będę zmuszona uznać tę odpowiedź. No właśnie, a tym razem Słodki, śmiało. Nie ma dzieci, odjechały dzieci już, nie? Tak? Wszystkie? Mama szła po schodach, nie miała stylingów, a synek tak patrzy, mama, co to tam jest? A, to jest taka szczoteczka. A skąd ty wiesz? No bo tata ma taką szczoteczkę z kijkiem razem. A skąd ty wiesz? Bo ja widziałem, jak go wczoraj cioci zęby czyścił. Przepiękny żart. Duet Słodki zajdzie ostatnie chwile. Zaraz wszystko zmieni się, ponieważ po ich koncercie ludność dostaje szaleństwa. Pewna kobieta, która usłyszała zespół Słodki, wyrwała ze ściany 12 gniazdek nadtynkowych. Także bądźcie czujni. To teraz jeszcze chłopaki, jeden żart dla was. Krótki i zwięzły. Na ulicy spotyka się 2 ludożerców. Jeden pyta drugiego: ty nie widziałeś mojej żony? Dziękuję. Czyli co, będziemy grać. Słuchaj, mikrofonik tutaj, stawiamy. Proszę, słuchajcie, oklaski, dajcie im sygnał. Słodki. Kochani, byli supportem dla Metaliki, dla Rolling Stonesów. A dzisiaj ekskluzywny koncert na terenie Stoczni Gdańskiej. Duet Słodki.
jak to Romek ładnie gra, nie? On się całą noc uczył. Jo, my grali tam i narzut. Taki chłopczyk chciał kupić prezerwatywy. On mówi, to za młody jesteś. Pani kochana, dla tego starszego brata. No ile ty chciałeś? No 7. Jak to 7? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. Tak siedzi. Pani kochana, jeszcze pieniążki zostały dla taty jeszcze. A dla taty ile? Dla taty 12. No jak 12? No wie pani, styczeń, luty, marzec, kwiecień. Babcia siedziała za kierowcą w autobusie, tak jadą i babcia mówi do kierowcy, panie kierowco, lubi pan orzeszki? No lubię. Dałem orzeszka, zjadł, jadą. Panie kierowco, chciał pan by jeszcze orzeszka? No chciałbym. A przy tym trzecim orzeszku mówi, pani kochana, skąd pani ma takie smaczne orzeszki? No ja sobie kupiła te tofifi, tą czekoladę, jak mogę zlizać, ja tych orzeszków ja nie mogę pogryźć.
Po nich. A to jest bazuna. Bazuny mieli rybacy w łodziach. One były krótsze, były namoczone. Jak one już namoczone, mają lepszy dźwięk. Jak rybak zjeżdżał do domu, żeby kochanek zdążył uciec, to on wpierw zatrąbił. Albo jak na obiad, co był czas, też na tej bazunie grał. Dodaj go. Słuchaj. Jako tako. Może być lepiej, nie? Nie, teraz na kamerze byłem. My mamy jeszcze takie nuty, jakby ktoś się chciał nauczyć. Te nuty powstały na Kaszubach, żeby nas nie zniemczyli, naszym dzieciom się malowały na sufitach, na ścianach. To się śpiewa z góry na dół, z dołu do góry, z prawej do lewej, z lewej do prawej. Kolega trochę wyżej, jo? Tak z nosa. Ja wam zaśpiewam to, jo? Po gasiepsku. 3-4. Panie Romku, pan co pogra trochę. To je krótci, to je dłudzi, to kasiepsko stoleca.
To są base, to są skrzepci, to łeznoczą kaszeba, łeznoczą kaszeba. Base, skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiepsko stoleca. To je rydel, to je tycz, to są hojny, widłe gnojny, hojny, widłe gnojny, rydel, tycz, łeznoczą kaszeba. Base, skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiepsko stoleca. To je prosty, to je krzewi, to je tylny, kłełe łezni, tylny, kłełe łezni, prosty, krzewi, hojny, widłe gnojny, rydel, tycz, łeznoczu, kaszeba. Base, skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiepsko stoleca. To są choci, to są ptoci, to są pruści, półtoroci, hok, to półtorok, tylny, kłełe łezni, prosty, krzewi, hojny, widłe gnojny, rydel, tycz, łeznoczu, kaszeba. Base, skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiepsko stoleca. To je kleka, to je wół, to je cały, a to pół. Kleka, wół, cały, pół. Hok, tok, półtorok, tylny, kłełe łezni, prosty, krzewi, hojny, widłe gnojny, rydel, tycz, łeznoczu, kaszeba. Base, skrzepci, krótci, dłudzi, to kasiepsko stoleca. To je mały, to je wieldzi, to są instrumenta wszelci. To jest cena chodnika, pierwsza za darmo, a później po 5 zł.
jak fajnie graje, nie? Ten Romek jedzie, ja zostaję. Słuchajcie, jak bociany odlatują, tak lecą nad wioską sobie, lecą, patrzą. Jest takie małżeństwo bardzo biedne, nie mają dzieci. No to im spuścili jednego dzieciaka. Później 2 dni latają, piękny dom, piękny samochód. Też nie mają dzieci, no to im 2 spuścili. A później 3 dni latały nad plebanią. A tu ty, co ty im spuściłeś? Nic, ale stracha im narobiłem. Będziemy się powoli żegnać, jeszcze jeden kawałek fajny, ładnie śpiewacie po kaszepsku, nie ma problemu.
Dziękujemy ślicznie, było bardzo miło. Pogoda i dobro, słoneczko świeci. Mam spytać, czy macie wypite to, co było w tych kieliszkach. Formacja Słodki już jutro rozpoczynają turnę razem z formacją Behemoth, szumni reprezentanci kaszubskiego satanizmu. I teraz przenosimy się, jeżeli ktoś z was jest zainteresowany, to powolutku przenosimy się na stanowisko, gdzie odbędzie się rywalizacja w kolejnej edycji trójboju kaszubskiego. To tam troszeczkę w tle widać, to z waszych ławeczek. Tam już za parę chwil drużyny będą rywalizować w bardzo prostej akcji z cyklu drużyna trzyosobowa. Jedna jednostka leży na noszach, dwie jednostki niosą ją, wykonują małe kółeczko wokół burczybasu. Następnie ta osoba, która leżała na noszach, podnosi się, zaczyna kontaktować się z używkami. Na początku wciąga tabakę, potem poprawia gorzałką, kończy to pół litrem piwa i kiedy wykończy wszystkie te substancje, kolejna osoba kładzie się na noszach, dokonują rundki i tak do osoby numer 3 trzeba będzie wszystkie te używki wykorzystać 100%. Zapraszamy tam na stanowisko powolutku. Witam cię serdecznie, dobrze wyglądasz. Bardzo dobrze, kolega z Jagiellońskiej, bardzo miło. Mieszkałem tam dawno temu. Ja mieszkałem na Lumumby, tak? Powolutku przenosimy się tam na stanowisko. Ekipy, które będą rywalizować, będą proszone także o to, aby podpisać taki mały cyrograf, jeżeli ktoś sobie wybije zęby, żeby nie miał pretensji. Nie zwracamy pieniędzy za implanty. Nie ma takiej możliwości. Jeżeli ktoś wpadnie do zatoki, to jest jego problem. Także powolutku zapraszamy, jeżeli ktoś z was chce obserwować. Tutaj zostają osoby, które chcą pochłaniać płyny. Przypomnę, że Paszczalba przygotowała dla was ogóreczki, przygotowała dla was piwko. W samochodzie ma także klej do drewna do inhalacji, a my powolutku przenosimy się na stanowisko rywalizacji w trójboju kaszubskim.